Ebyaro munana eby'omurika gwa Kanywambogo omugombora ya Kicuzi nibyo biganyirwe obuheereza obu bwa nyuma yo kumara obwire buringwa birukukoresa amaizi g'ebyagana. Omukoro gwo kutongoza amaizi aga gukorirwe aha mbuga nkuru z'egombora aho abatuura borekere enaku eyibatwiremu. Mbene kitwasimira ab'ekitongore baturetera amaizi tukane tunywa amaizi mabi gari hari tutakubasa amazima kugira ngo nanga wagafunaho ubwirogwe kano taho mu byaganwa mu bizi bibi emigeze iri kutemba hati ko baturetera amezi batukitwagira obusinge. Ebitongore bitari bimwe na bimwe byizire birukwatiraho district Ibanda aha kutunga amaizi marungi ecendereze obucweka bw'abantu abarukoresa amaizi g'ebyagana kandi hati bari aha bucweka 37 aharigana. So ateshaye jigine taps atana mukaga so yuke bakashanga zara taps ara no mushanju kimesa ngo hatagire mutapsi adara na mwenda so meaning bongere mutapsi zinda adara na mwenda so hatama kaminji na mizi makagabo imwabataka don't misuse abakuba iki kintu cyatwara a lot of money. It will be very painful waitaho mwaka gumwe when we are not seeing this. Omuhoro yo kusyaho abantu b'ekicwekeki amaizi marungi ekitongore kya ACTS nabweho nabombekire amashomero gatari gamwe na gamwe za kamena kandi borekire ngo kigenderwa cyabo no kureba ngo batungura eby'obuyonjo. Eno umuryango ogw'abantu abiyo n'ubumuga ahamibiri yabo kandi eno n'umuryango ino nako kushesheraho kandi in case of the girls latrine akakantu tukakoresa n'ingarisi room we use it for menstrual hygiene. Omuga gwanje nka chairman wa district omuga gwawe nka chairman wa C3 na community kureba ngo ikintu cyitwakwasa kwizobe twachikwataje for the benefit of the community especially abana bitu bishomera. Abantu barukika kanana nabo baganyirwe omporogaramu egi ey'amaizi marungi kandi neza kumaraho biliyoni 1 n'ekicweka. Gashakwa Timose Mushabe omuri Ibanda.